Hola, ¿qué tal? ¿Cómo están? Pues el día de hoy les voy a mostrar la masa que le voy a poner a la bicicleta, a la Norrock XC29 del Costco. Les hice un video antes de una masa Shimano que le iba yo a meter, pero cambié de opinión. Al final se la terminé metiendo a otra bici, pero le voy a poner esta masa más por el sonido que hace que por otra cosa, porque en un principio prefería la Shimano porque es más fácil de pues su mantenimiento y pues es una buena marca. Y al final me decidí por esta. Esta es la nueva masa que le voy a poner. Es para de 8 a 10 pasos. Como ya saben, le voy a poner el mismo cassette de 8 pasos. El 1134. Y pues esta es la razón por la que realmente me decidí por esta, por el sonido. Ahorita lo escuchamos un poquito más con el cassette. Es una masa de las ARC. Pues regularmente las venden en China, AliExpress. El modelo es la MT001. MT001. A ver, aquí ya le estoy quitando esto. Uy. Primero esto va al revés, ¿no? Creo. Espero no estarla quedando y haciendo la rosca de más. Ay, güey, la estoy metiendo mal. Metido al revés, qué imbécil soy. Bueno, ¿en qué estamos? El modelo es la MT001. Aquí Cecil Bang de pues, Valero Sellado. Y pues realmente pues es por el sonido, ¿no? Debo necesitar esta de 32 hoyos. La siento más pesadita, pero pues sacrificar el peso por el sonido. En algún momento compré una masa Shimano, igual a la anterior, la M475, en color gris. De hecho les voy a poner aquí unas imágenes de cuando la saqué, cuando recién me llegó. La compré en gris pensando que se iba a ver un poquito mejor con la bicicleta, pero no sé, como que no me convenció tanto el color. La guardé también igual por mucho tiempo, ya no se la puse. Y me esperé, compré esta y dije, pues voy a esperar, la que se vea mejor, pues esa le voy a poner. Porque la negra pues ya la había usado, la negra la Shimano, la primera. Y pues llegó esta y pues me encantó cómo suena. Pues me decidí a ponerle esta. Entonces muy pronto le vamos a poner ya esta masa. Me costó alrededor de en AliExpress me costó como 750 por ahí ya con envío. Ustedes la pueden buscar, es la MT001. Si les gusta cómo suena, pues ya venimos montada a ver qué tal suena también. Ahorita le voy a poner el cassette, que pues es el mismo de la vez pasada que les mostré. Es el 1134 de 8 pasos. Ahí. Pues vamos a ponérselo para ver si se alcanza a escuchar un poquito más el sonido. Veamos. Aquí está. Oh, rayos, ahí está. Veamos, aquí está. Algo así. Exactamente. Ya saben que nos gusta que suenen las bicis, así que esta va a ser la modificación. Pues básicamente el video es para mostrarles la masa que le voy a poner. Pues estuve un poco en pausa con esto de la modificación, pero pues ya nos reactivamos
le vamos a poner este cassette de 8 cambios. Realmente me interesa mucho el cassette de 11 para ya no estar cambiando entre el tercer plato y el segundo, ¿no? Quedarme en el segundo mucho tiempo y usar este 11, porque ahorita traigo 13. Traigo uno de 13. Realmente solo estoy usando este de aquí, ¿no? Y tengo que cambiar ya cuando voy muy rápido al tercer plato de 42. Entonces espero que al estar aquí en el 11 pues me permita tener más tiempo, no estar cambiando entre el segundo plato y el tercer plato en adelante. Bueno, esta es una de las principales. La otra pues, es para ya tener cassette en la masa y después actualizarle otro tal vez. Me parece bien ponerle este de 8 y mantener la relación con como está. Nada más voy a cambiar este y la palanca, que les voy a subir un video adelante de cuando la destape. Y listo, eso es todo. Es un video cortito nada más para mostrarles la nueva masa ARC modelo MT-001 de Valero sellado. Y pues nos activamos con las modificaciones de la bici. Después ya vendrá el video donde la coloca. Yo no la voy a colocar, la voy a mandar a enrayar con el carrero de las bicicletas. Te cobran por ahí 100 pesitos y pues ¿para qué estás sufriendo, no? Mejor que la dejen bien. Y pues eso es todo. El video es muy corto. Solo era para mostrarles la nueva masa. ¿Qué tal suena un poquito? Y por si ustedes quieren animarse a comprarla y la vean más a detalle. Ya puesta pues ya no se ve igual. Bueno, pues cuídense. Ahí seguimos con la modificación de la Norrock XC29 del Costco. Cuídense. Bye.